Wszystkim Państwu, którzy tworzą teraźniejszość, wszystkim tym, którzy tworzyli przeszłość Ogrodu Botanicznego i Ogrodu Dendrologicznego, bardzo serdecznie dziękujemy. Pragniemy Wam podziękować za to, że z nami chcecie obchodzić ten cudowny dla nas jubileusz 100 lat. Proszę się rozejrzeć wokół siebie i wypatrzeć najbliżej siedzącą, ale obcą Wam osobę. Kogoś, kogo jeszcze nie znacie. Proszę to zrobić, naprawdę. Takie dość wzruszające, Państwo nawet nie wiecie. Jedna rzecz wzrusza. Thank you.